göz açılmagan bul suyunu saktadım ömrümdün yakırına. Bulutlar arasından sen izleymin, buyruksuz baktım kenin ben bilbetmin. Geçikken bul suyumu işen almay, mahabat gölüne men çöküp geldim. Mahabat gölüne men çöküp geldim. Buyruğu bölük bolup tursa dağı, bulup sen izleymin ay жылдары. Tağdırdın tamaşası arsız tura, talayga жазып койгон бакыт мына. Bulutlar arasından sen izleymin, buyruksuz baktım kenin ben bilbetmin. Geçikken bul suyumu işen almay, mahabat gölüne men çöküp geldim. Mahabat gölüne men çöküp geldim. Эки жаштараак болуп бири өссө, эгиздей кол кармашып өмүр сүрүнсө, жарашып турса жашы бактысы да, эки жаш өтмөк эмес өкүнүчтүү. Bulutlar arasından sen izleymin, buyruksuz baktım kenin ben bilbetmin. Geçikken bul suyumu işen almay, mahabat gölüne men çöküp geldim. Mahabat gölüne men çöküp geldim. Asmanın açığından seni izleymin. Тамактан уялсаң ач каласың, ал эми сүйүүдөн уялсаң кеч каласың дейт го. Сүйүүдө эч убакта кечикпейли. Туура. Жалаң гана жакшы сөздөрүн арнаган, бизге сүйүүсүн арнаган инсандарыбыз да көп болсун, эч качан сүйүү кечикпесин. Кечиккен сүйүүнда кандайдыр бир барксыз экени кайсыл бир учурда байкалып калат, Анан баягы күткөндү билиш керек деп эле күтүп отура бергенде болбойт, негизи сүйүүдөчү. Учуру келди, учуру келгенде ата-бабаларыбыз айтканда, учурунда келгенде же болбосо темирди кызуусунда басып чап депчи. Ансыңарындай сүйүүлөрдө негизи эле жашоодо кечикпейли. Ошону менен бирге эле ар дайым эле жашообузда биздин жан дүйнөбүзгө жагымдуу музыкасын тартуулаган, өзүнүн өнөрүн тартуулаган эжекелерибиз аман болсун дейли дагы. Кенже Көбөкова менен бүгүнкү эфир жыйынтыкталган.